Россияҕа уһуйааччы уонна аҕа сүбэһит республикаҕа үлэ сыла биллэриллибитинэн, биһиги улууска наставниктар сүбэлэрэ анал былаанынан үлэлии олорор үлэтин саҕалаата. Ол былаан чэрчитинэн урут олорон үлэлээн ааспыт үлэһит дьоммутун сырдатан аһарарга анал биэриилэр ыытыллаллар. Бүгүҥҥү биэриибит Бөтүҥ нэһилиэгин олохтооҕо Суздалова Степанида Степановна туһунан. Биһиэхэ ыалдьыттыыллар Бөтүҥ нэһилиэгиттэн наставниктар сүбэлэрин салайааччыта Осипова Матрена Михайловна, Бэтэрээн сэбиэтин салайааччыта Михайлова Людмила Васильевна, олохтоох библиотекарь Кольцева Валентина Спирдоновна уонна Степанида Степановна оҕолоро уола Анатолий Дмитриевич, кийиитэ Ольга Виссарионовна, Сиэнэ Агафья Анатольевна, хос сиэнэ Рустам Бөтүҥ орто оскуолатын төрдүс кылааһын үөрэнээччитэ уонна кыра кыыһа Татьяна Дмитриевна. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Сөп, чэ биһиги бу Степанида Степановнаны ахтыахпыт иннинэ бастатан туран бу наставниктар үлэлэрин сылынан биһиги Матрена Михайловнаттан тылын истиэхэйин. Үтүө күнүнэн сүтүгүл биһиэхэ быйыл оттон бу наставниктар уонна үлэ сылынан сибээстээн бу улууска наставничество сэбиэтэ диэн тэриллибитэ. Бу наставниктар диэн сүбэһиттэр нэһилиэккэ общественнай түмсүүлэргэ сүбэ-ама буолар дьоннор. Бу манна киэҥ былааннаахтык, улуус үрдүнэн киэҥ былааннаахтык ыытылла турар. Манна биһиэхэ сыл устата элбэх тэрээһиннэр буолуохтаахтар. Олору биһиги бу бүгүн бастакы биэриибитин ыыта кэллибит уонна биһиги нэһилиэккэ эмиэ былааннарбыт элбэхтэр. Онон оттон бу биһиги кэнчээри ыччаттарбытыгар урут үлэлээн ааспыт дьоннорбутун, үлэ бастыҥнарын чиэстиир кэмнэрбит үүннүлэр. Онон биһиги оттон бу биэриилэргэ даҕаны, кинигэ да таһааран биһиги элбэх үлэни быйыл ыытыахтаахпыт. Онон бүгүн биһиги бу Судалова Степанида Степановна туһунан биэриибитин саҕалыыбыт. Степанида Степановна тыыл, үлэ, сыана ветерана, Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын бочуоттаах ветерана, Нам улууһун ытык киһитэ. Кини бу Бөтүҥ нэһилиэгэр 1925 сыллаахха төрөөбүт. Онтон үс саастааҕар ийэтин дойдутугар Салбаҥа көһөн тахсыбыт. Бу Салбаҥа көһөн тахсан баран кини онно олорон үөрэнэн, түөрт кылаас үөрэхтээх үөрэнэн, бу 1941 сыллаахха сэрии саҕаланарыгар 16-лаах, 18-таах кыргыттар төһүү үлэһит буолан хаалбыттар. Ону биһиэхэ кини куруук кэпсиир этэ. Онуттан мин ийэбин кытта, мин ийэм Канаева Пелагея Алексеевна онно 18-таах кыыс эбит, Степанина Степановна 16 хаастаах эбит. Ол онно бу кинилэр төһүү, эр дьону холбуйан төһүү үлэһит буоланнар күүстээх үлэҕэ сылдьыбыттар. Оннуттан кини ахтар буолара бу иһиги эбэҕит, эһээҕит сүрдээх үчүгэй дьоннор этэ. Онон биһиги үлэлии баран иһэр аччык кыргыттары куруук аһаталлар этэ. Онон биһиги элбэх оҕо кинилэргэ аһаан-сиэн ааһар этибит диэн биһи дьоммут эмиэ сүрдээх үчүгэй ахтан аһарар этэ. Онон ити сэрии сыллара кырдьык хас биирдии киһини хаарыйан, холобура ол ийэм эмиэ кэпсиир этэ бу Ыстаппыйдыын биирдэ грабка киирэннэр таһаҕас тиэйбиттэр сыарҕалаах сыарҕат сыарҕатыгар онно ол тиэйэн бараннар таххан истэхтэринэ сыарҕалара дьанан хаалбыт. Ону туран ол алдьаммыт сыарҕаларын хаалларбыттар толору кууллаах үһү. Куул тиэйбиттэр куул бөҕөтүн ол биэһин килэлээх кууллары оннооҕор туус тиэйэр этибит ол үрдээх ыарахан ону баттын бэйэбит тиэйэр этибит диир. Ону ол хаалларбытын үрдүгэр суруйбуттар үһү бу холкуос таһаҕаһа тыытымаҥ диэн. Ону ол саҕана дьон сүрдээх чиэһинэйдэр ким даҕаны тыыппат, ону биһи халбаҥа тиийэн таһаҕаспытын сүөкээмэн төптөрү аттарбытынан төптөрү кэлэммит ол ол таһаҕаспытын ылан барбыппыт диир. Оннук курдук күүстээх үлэҕэ сылдьар этибит диэн сүрдээх үчүгэйдик ахталлар. Уонна оттон кинилэр бу Ыстапай биһигини, Степанида биһигини наар алааһым кыргыттара диир этэ. Той этэргэн бу биһи ийэбит 1948 сыллаахха Маай алааһыгар кийиит буолан, Второй модут Маай алааһыгар кийиит буолан кэлэр. Ол кийиит буолан кэлэн баран аны ол бодур дьүөгэтин Ыстапыайы Миитэрэйгэ билиһиннэрэн 49 сыллаахха Маай алааһыгар көһөрөн аҕалаллар. Ону буоллаҕына уонна Күлүчкина Балбаана эмиэ кэлбит. Ону туран ийэм Халбаҥа тиийдэҕинэ этэллэр үһү. Эми дьэ барыта туруу үлэһит, кыраһыабай көстүүлээх кыргыттарбытын Торуой модукка илдьэ бардыҥ, өссө киммитин илдьэ бараарыгын кэллиҥ диэннэр сүрдээҕин ийэм тиийдэҕин сүрдээҕин халбаҥнар тохтууллар эбит. Хомолтолорун биллэрэллэр эбит. Бу үчүгэй үлэһит туруу, биһиги кыраһыабай үчүгэй туруу үлэһит. баар суохха кыттарбытын илдьэ бардылар, торуойматыттар ыллылар диэн. Ити курдук оттон сүрдээх үчүгэйдик онтон биһи эмиэ кыра эрдэхпититтэн бииргэ Маайалааһыгар алтыһан улааппыт буоламмыт биһи тус Степаниданы үрдээх үчүгэйдик саныыбыт. Уонна оттон алааһын кыргыттара диэн биһигини хара өлүөр диэн эмиэ биһигини үрдээҕин сибээстээх сатыыр этэ, төрөөбүт күнүгэр кытта ыҥырар этэ. Онон биһиги кинини баар суох убаастыыр, ытыктыыр киһибит буолар. Ити курдук оттон аха онуттан Бөтүҥҥэ кэлэн тыһыынча алаастан 1905 сылларга буолуо дии. Холоро биһиги биһин 9 сыллаахха көһөн киирбиппит, бу туохтааһын буолбута, холбоһуктааһын буолбута. Уонна кыракый колхозтар иһин эстэннэр олох холбоһуктааһын буолбутугар уонна оҕолору оскуолаҕа үөрэтиэхпит диэннэр диэти симииккэ дьиэ туттаннар көһөн киирбиттэрэ. Бастаан утуу субу биһи дьоннор бүтүннүү көһөн киирбиттэрэ, биһин 9 сыллаахпынан бары утуу субу алаастан көһөн киирбиппит. Онон бүтүҥҥэ киирэн сүрдээх үчүгэй хамсаан олорбуттара. Ол туһунан Людмила Васильевна сырдатыаҕа. Ити этиллибитин курдук Степанита Степановна сэрии хаҕалантыр 18-таах, 16-лаах оҕо эбит кини булан ол түөрт кылааһынан үөрэнэн сэрии хаҕаланан халгыы үөрэммэтэх. Онуоха би ийэтэ буоллаҕына остуорас, ас таҥас тиийбэт, аччык кэмнэр кэллэхтэрэ дии. Ол иһин үөрэммэккэ кини сразу колхоз киирэн уже үлэлээбитинэн барар. Онтон ийэтэ буоллаҕына бииргэ төрөөбүт, Степанида Степановна бэйэтэ бииргэ төрөөбүт иккиэлэр эрэ эбит. Ону убайа буоллаҕына ким диэн Пестерев Иван Степанович 1995 сыллаахха сэриигэ ыҥырыллан барбыт. Уонна 42 сыллаахха өлбүтүн туһунан биллэриитэ кэлбит. Онон кини ийэтэ буоллаҕына соҕотох, бэйэтэ соҕотох буоллаҕа дии. Онтон чэйтии 49 сыллаахха ол Майалааһыгар Судла Дмитрий Ильичка кэргэн таххан сүктэн кэлэр. Онтон кэлэн сразу манна ол Молотов, оччотооҕу Молотов колхозка үлэлиир. Араас үлэҕэ ханна ыыталларынан барытын үлэлээбит. Икки сыл алааска, онтон бу туохха көһөн киирбиттэр. Бөтүҥҥэ онно оскуолалаах, оҕолоро элбэх оҕолоохтор, ону оҕолор үөрэттэрээлэр көһөн кэллэхтэрэ дии. Ону Семейка дьиэ туттаннар кэлэн олохсуйбуттар уонна саастарын тухары онно Семейка олорбуттара. Онно кэлэн Степанина Степановна буоллаҕына ыанньыксытынан үлэлээбитэ, бараан көрөөччүнэн үлэлээбитэ, Семейка буоллаҕына үс сиринэн ыанньык хотоннор бааллара. Онно кинини кытта бииргэ үлэлээбит туохтара ахтан ааһыахха сөп дьоннор ыанньыксыттара Сутала Марфа Ильинична диэн Дмитрий Ильич бигэ төрөөбүт балта үлэлээбитэ, Истафия Дарья Егоровна диэн герой ийэ онно дояркалаабыта кинилэри кытта Сивцева Софья Николаевна, Лукина Арина Афанасьевна, ким Слепцова Ефросинья Сапроновна, Аргунова Акулина Леонтьевна, Никифорова Анна Кононовна дьэ бары элбэх буоланнар үс хотонунан дояркалаабыттара. Мин бэйэмтэн эттэхпинэ онно мин ийэм булана үүт таһар этэ атынан туонан плягаҕа тиэйэннэр дэриэбинэҕэ солокка таһаарар. Ол иһин була мин оҕо сылдьаммын ийэбэр көмөлөһөммүн бу дояркалары эмиэ элбэхтик кинигэ сылдьар этим хотоҥҥо сылдьар үүттэрин таһар буолахпыт ыйааһынан иҥинэн. Ол иһин үчүгэйдик билэбин кинилэри барыларын. Онтон булаана кини бу Симиттэн ол кини Лүө хотонуттан чугас соҕус иккис хотон баар этэ, онно кэнники ньирэйдэри араараннар көрөр буолбуттара. Урут онно доярка бэйэтэ көрөр этэ дии. Ынаҕын ыы, ньирэйин көрөр, ол быыһыгар сайынын буолан өссө ыамнык ыам быыһыгар окко бараллар этэ. Чугас кытылга киирэннэр от бугуллууллар, от мунньаллар. Күн аайы дояркалар ыамнарын быыһыгар сайын окко үлэлииллэр этэ. Онно барытыгар олох хасыах сылдьаллар, бараллар, дьиэ-уот оҕоруу диэн иҥнэн хаалбаттар этэ. Наһаа үлэһит, эппиэтинэстээх баайа этилэр. Онтон бу Бонооску көрүүтүгэр барбыта кини Степанида Степановна уонна Истафия Дарья Егоровна өр баайына хас да сыл устата туох көрбүттэрэ. Ньирэйдэри, борооннору, субай сүөһүнү, это субай диэн били борооскулар буолла дии. Онно көрөннөр буолааны бу кэнники Степанида Степановна субан сүөһүнү улаатыннарыга үрдүк көрдөрүүлэри ситиһэн били ыйааһынныыллар буолла диэн төһө эбиллэринэн, привестэринэн. Онно кини хас да төгүлээн социалистическай куоталаһыы кыайыылааҕа буолбута. Хатыҥ Ыры совхозка чемпион бырааска көрөөччү буолбута, элбэх наҕараадалардаах, грамоталардаах. Уонна буоллаҕына бу сэрии туохтарыгар сэрии кэмигэр үлэҕэ килбиэн иһин мэдээлинэн наҕараадаламмыта, онтон кэнники юбилейнай мэдээллэринэн ити Кыайыы төрдүөн 5-6 сылларыгар мэдээлинэн наҕараадаламмыта, маршал Жуков мэтээлинэн наҕараадаламмыта. Бу Степанида Степановна онон нэһилиэк олоҕор араас миэстэлэргэ барытыгар сүөбээтик кыттар этэ. Активна, сыана ветерана, кини наһаа үчүгдүк тамылхай баайы куоластаах, үчүгэй баайы ырыалары ыллыырын көрөөччүлэр наһаа сөбүлүү истэллэр этэ. Онтон бу бэйэтин билиитин, сатабылын оҕолорго, сиэннэригэр иҥэрэн, үөрэтэн, бу кини бастыҥ үлэһит, истиҥ ийэ, иһирэх эбээ, үтүө холобурун барытын оҕолоругар көрдөрөн иҥэрэн, бу 95 сааһын туолан ааһан, уһуннук, дьоллоохтук олорон ааспыта. Сөп биһиги билигин оҕолоруттан ыйытыахха. Анатолий, Татьяна, Ольга бу эһиги ийэҕит дьэ киһи быһыытынан хайдах этэй уонна бу Ольга эн кийиит быһыытынан киниттэн туохха үөрэннин? Биһиги эбээбит диэн ааттааччыбыт Степанида Степановнаны киниттэн биһи кийиит буолан кэлиэхпиттэн кини Оччолорго кэлэрбэр оччо эдэрчи оҕус аастаах эбит, алтуонуттан тутаххыбыт дьоннор буоллаа дии кэргэнинээн. Уонна былаанантан кини кийииттэригэр да олоруон да барыларыгар биирдэйник сыһыаннаһан Ийэм туһунан кэпсээтэхпин Даҕан көрөр этэ, ити дьиэтэ сэттэ сылларга уоттаах. Аны ол бile баран кыһын буоллун, сайын буоллун баран көмөлөр этибит. Наар саахтар ийэбит ньирэйдэр уйуларын саахтаһар этибит, ол түннүгүнэн от күлэр эбит. Оттон ол Ити хотоҥҥо ыарахан үлэтигэр баран көмөлөһөр буоллаххыт. Сааҕын күрдьэн. Сааҕын күрдьэн, аны аһатарга үүт, аһатарга айбыт үүт таһаҕын биэдэрэннэн, ньирэйдэргин аһатаҕын аһатарга кэтэхтэрин бэлиэтэттэрэр этэ. Аһаппыт ньирэйдэргин суоратынан бэлиэтээн иһит. Онон наар бэлиэтэммитти буола да аһаппаккын. Атыттара да тоҕуну саахтын таһараан хайыы көмөлөр этибит. Оттон где-то ол көмөлөспүтүм 75 короче 76 сыллаахха ана абын кытта оттоһор буоллам. Окко иллэллэр оччолорго чочугунньа суох ону билигинэн эрийэ. Икки барар кыдыбы диэн косилкатын быһаҕан сытыылатар этэ. Оннугу эрийэр этим. Онтон кэлин Тыраахтарга олордон араспаал буһан баран хайыыр этэ. Чабаар диир бэйэтэ сынньанар сытар араспааллыынан били күөс чэйгэ толкуйдаах хайыыр этэ. Далбаатыыр этэ. Ас аһыыга диэн. Оннук этэ, оттон наар оннук отон оттоһон иһиннэр кэлин бэйэм көллөр буолбутум. Оҕонньор хасыа үлэ кыһаммат, эрдэ туран бараан, туттахха ол алааска тиийээт диир. Онту кураанахха иҥэн хоноһо да Уһуктуунун ким да оһох оҕо уллан ол алааска тиийэ алааска тиийэ мин ол хайыыр тыраахтарга олороммун ол оҕустарар оҕонньор анньанар оттон аны күһүөрү буолар күһүөрү буолла уже билэ хайыыр Коробка, арыы коробкаты баарбыт ону. Ону биэрэн, манан такан отонно Инне гына күһүн киирэгэр оттоон баран өссө киирэгэр отонно айаннаах киирэн. Тону маамы бүгүн наар барыбытын тэҥҥэ тута сатыыр этэ. Короче, биир оҕону хайаабат. Биир эмэ тугу оҥордо барыбытын ала. Барыбытын таарыйан ааһааччы. Бииргэ төрөөбүт хаскыты? Бииргэ төрөөбүттэр тохсуо эбит. Оттон биир кыра бырааппыт ууга оһолломмута. Инньэ билин ахсыыбыт. Аҕата кыра балтым буолар, бурун бүөтэ. Атаах. Бу бииргэ төрөөбүт элбэх буолаҥҥыт дьоҥҥут үлэлэригэр бардахтарына син биир бэйэҕит хаалар буллахаччы кыралар кытта улахаттар үсүн эһиги улахаттар оҕолор буллахаччы. Оттон ну баран хаалаллар. Убайдарбыт бардахтарына то бэйэбит хаалар буллах. Бэйэбит хаалма бэйэбитин көрсөбүт, бэйэбит оннук оонньуу кайыгын тэн. Маама коруту аны таспытыттан хатаан биэрэтэ. Уонна барар үлэтигэр. Ону бile порта чыгынан күлүүс быраабыт. Кстати, тарбытын Борькалааха Васкайдарга Данил уолаттарын аһаллар тахан оонньуу. Ону маамабыт иһэр буолар. Хабынабыт, маамата хататтарабыт. Онно Маҥу кэлэ буна. Хайа, оҕо оҕо сүүрэ дьэтэ. Э таһына олор оонньуулар ини диибин. Бүттэ. Уонна такка неме оонньообутан киирэн ырааппаттар буолла. Наар чаннык бэйэ-бэйэбитин туохтар этибит. Күөс күөстээһинэ буолааччы. Ону дьууртуолугу Ону билэммин туоха чыһыанньык баар этэ оччолорго. Билигин онно календарь буолта ол чыһылааҕа суруйабыт да. Убайбын Дима, мин, бырааттарым, балтыларым Бүгүн бүгүн кини күн аһасын кини күнэ диэн. Эннэ бile дьуустары барытын бэйэҥ гына. Киэһэҥ маас эйиэнэ, иһи суйаһан эйиэнэ, муоста эҥин барыта эйиэнэ. Кыһын буолла аһай буо хаар хаар күрдьэһэн эҥин аһай дьоннум. Дьиэ хомуйаһан эҥин. Инньэ гынан мин били хайыыр этим. Күөс күөстэһинэ айах иһит сууйаарыгын соккой буһарааннаа. Ону инньэ диир. Толя наар соккой буһаран таххан маамата ыйытам ма бүгүн киһи соккой сиибит буһар буһар Маама пите диэн биэбин билэрим. Инньэ гынан билин наа дьугустабалык буолан бара астырбыт быһылаах кэнэ олох да кыһаммаккын таһдьата кэлэтин отурут кэнэ этэр этэ болду били маны кутаат маны кутаат маны кутаат буһараҕат уон элэтигэр барар ол барар уже буһаран билэннэ кэнэ олох да кыһаммаппыт оннук астаан астаан кып кэлбиппит Таня Эн ыал кыра оҕото буолаҥҥын, мурун бүөтэ буолаҥҥын, эн эйигин бары атаахтаталлара буолуо. Аны атаахтаабыппын өйдөөбөппүн. Маанылыыр этэ Бырааһынньыкка аны эһэт Тааньыскаайа Быатата. Таах оккута маамам моҕой этээччи этэ. Куруук иистэнэр этэ. Аны диэбит. Батыһа дьэ наар көрөбүн дьэ тугунарын. Таҥаспытын матын тигэн хайыппыта оскуолаҕа кэнсиэркэ кыттарбытыгар мантан тигэр этэ. Онтон хойукка дылы биһиэхэ барбыта. Онтон убайдарын ээ уолаттары миигин аҕыннаҕына иин дьанна миигин онно дьиэн иин диир. Хомустаахха барар, Хатырыкка барар, онон Толялаахха барар. Дьэ, сылдьааччы, үксүн өттү биэһэ сылдьар этэ. Олорбута. Оҕолорбун көрсө түөрт оҕолоохпун, барыларын көрбүтэ. Көрө кыыспын анаан мээчиктиин оонньууллар этэ. Мээчигинэн барахсан. Бу тоҕуонча сааһыгар диэн зарядкалыыр этэ Тоҕуонча сааһыгар диэн зарядкалыыр этэ Зарядка оҥорор таһыс даайы. Балыаҕа киирэн эмиэ зарядка оҥорбут үтэ, онно лаха соһуйбуттар үһү. Кычаас эмээхин зарядка оҥорор эбит. Олох бу кэнники кини олохтон барбыта аҕыйах сыл буолла. Онтон кини бу билигин аныгы үйэ ситимигэр диэбиккэ диэри бу күөх экрантан, араадьыйаттан итинник зерээкин иһин бу дьиэҕэ олорор киһи кулутун телевизори араадьыйаны кытта алтыһартаа диэн. Ол онтон оттон билэн булуу уонна бу араас тэрээһиннэр да буолаллар, онно даҕаны эмиэ ахталлара буолуо, хаһыакка да ааҕара буолуо. Кини түөрт кылаастаах үөрэхтээх да буоллар кинигэни хаһыаты олох тутар буолуо. Латыҥскайы кытта ааҕар. Латыҥскайды үөрэммит буолан латыҥскайды ааҕар. Бу эргэ хаартыскаларга туох баар этим арамкалаах хаска турар. Олорго арамканы ылан уларытаарыбыт хайатаппыт. Ол кэннигэр олорго хаһыат латыынны хуруктаат. Ону ылан аахпыт латыынны. Баттыгар чаахпыт. Сөп, онтон бу сиэн кыһытын Агафья Анатольевна, бу Степанида Степановна эбээ быһыытынан хайдах этэй уонна эн бу эбээлэр сиэннэрин кытта үксүн бириэмэлэрин атаараллар. Онто биһи сиэннэр хос э бу эбээбитин Степанида Степановнаны наар күндүтүк саныыбыт. Аха. Онтон бырааһынньык аайы мустааччыбыт бу эбээлээхпитигэр. Наар кыайыы бырааһынньыгын ылааччыбыт. Кыайыы күнэ постоянно аймахтар мустабыт, оҕолор кэлэн мустаммыт. Наар онно оонньоон, көрүлээн, уһуйа сынньанан тарҕаһааччыбыт. Эбээбилээх эһээбитигэр. Оннуттан Эбээн ханнык астаабыт аһын сөбүлүүгүнүй? Эбэм астар били хахалыы астар диэн өйдүүбүн. Хайдах хахалыы лэппиэскэлэри баҕарааччы, минньигэс баай буолааччы. Бурдук аһа игин. Эбээлэр Күөрчэх хайаан да баар буолааччы. Хассыыр дахсын. Хассыыр таай, күөрчэх. Үүт астаар игин барбанник. Сөп. Онтон бу Рустам бу хос эбээтигэр анаан бу оҥорбут үлэтин бүгүн күҥҥэ илдьэ кэлэн олорор. Бу туһунан Рустам сырдат эрэ үлэҕин. Бу үлэн аата туох ким диэний, аны туран манна бу туохтар баалларый, иһигэр туохтааҕый? Эбэ үтүө сүбэлэрэ холбука оҥорбутум. Холбука иһигэр бу туохтар баалларый? Эбэ эбэ сүбэлэрэ сэттэ сэттэ темаҕа араарбытым. Үтүө күн, аһылык, үтүө майгы, үлэ. Айылҕа, доҕор, олох. Рустам, эбээҕин өйдүүгүн? Кини мөссүөнэ хайдах этэй? Эйигин ким диэн таптаан ааттыыр этэй? Рустам диэн. Хоох. Остуоруйа кэпсиир. Билбэппин. Ини эби этэн. Хос сиэннэрэ оттон сүүрбэттэн таххалар. Хос сиэннэрэ түөрт уончалар. Хас барыларын ааттарын олох хойукка диэри өйдүүр этэ. Ааттарын, саастарын, 40 хос сиэннэригэр тиийэ. Бу эбээтин туһунан бу эбээм сүбэлэрэ диэн бу проегы хаһан оҥорбуккунуй, Артем? Тимур бырастыгын, аа, бырастыгын, Рустам. Иккис кылааска сылдьан. Онтон билигин төрдүс кылааскын, аа, бу иккис кылааска сылдьан, манна маннык эбээн сүбэлэрин оҥор диэн ким эйиэхэ сүбэлээбитэй? Эбээм. Эбээм бэйэтэ, мин сүбэлэрбин оҥор диэн. Онно учууталым. Бу үлэҕинэн ханна кыттыбыккыный? Ступеньки науку. Онно бу үлэҕин хайаспыккыный? Сыаналаабыттара үчүгэйгэ. Сертификат. Ага. Бу намҥа буолбута да? Аа, улуснайга. Манна бу эбэм сүбэлэри диэни бу манна иһиттэн биир тугу хостон миэхэ баһаалыста көрдөрөҕүт. Холобура бу эбээтин хаартыската баар эбит бастакы страницаҕа уонна үтүө күн холобура үтүө күҥҥэ дорооболорун диэн маннык этиигэ сыһыарыллыбыт курдук дии киһи саҥа күнү хайдах көрсүбүтүнэн бүгүҥҥү күнүн оннук атаарыаҕа хас сарсыарда аайы үөрэн-көтөн уһугун наһаа үчүгэй бу эбээн эппит тыллара да Аха. Доо. Утуйбут ороҥҥун хомуй, хомуллубатах ороҥҥо киһи утуйар. Кир утуйар. Кир утуйар. Бырастыына оччоҕуна баас буолуур, сэниэҥ эстэр. Аа. Дьыктаана. Аһылык туһунан эмиэ баар эбит. Үтүө майгы туһунан. Бу уопсайа хас сэттэ маннык сэттэ темалаах. Бу сэттэ буолбатах өссө элбэх буоллаа дии. Ону сыыйа-баайа эмиэ маннык элбэтэн иһэр буоллаа дии. Ити холбукатын таһа эбээтин хаарыскалара, дьиэ кэргэни кытта түспүт хаарыскалара уонна бу эбээтин кытары эһээтэ турар да ити биир өттүгэр. Бу эдэр иччэнэхтэн тураллар. Ити ханна түспүттэрий? Дьиэтигэр. Дьиэтигэр буолар. Дьиэлэр таһа Ити биири эдэрдэригэр биир буоллаҕына сааһыран баран түспүт хаартыскалара сөп-сөп. Эппиттэрин курдук Степанида Степановна туох талааннаах баай этэ дииригэр. Осынан наһаа үчүгэй иистэнэр этэ, кини түүлээх иһин олох Бардын олох кыһаллан олох кып-кыра оччолорго били уһун сыллардаахха түүлээх да аҕыйах этэ буолла дипписиит ону бардын кини олох кып-кыракыйдары иин аттаран бу оҕолорун барыларын таҥыннартаан дьону кытта тэҥҥэ таҥынныннар диэн барытын сууйан сотон түүлээҕи олох наһаа үчүгүйдүк тыһы игин наһаа үчүгүйдүк имитэр этэ осайынан илиитигэр наһаа һымнаҕас наһаа талааннаах этэ үчүгэй кини Иистэнэрэ үтүлүк тигэр этэ, бу үлээ көтөр үтүлүктэрин барыларын ынырык аккуратно кини тигиитэ барыта олох ханан да сыыс оннук оннук маннык быга сылдьыбат барыта лоппааччы курдук тигэр этэ. Ас тастыырыгар кини олох сахалыы аһы астыырыгар олох күөччэҕи суораттаах күөччэҕи наһаа минньигэс буолар. Лэппиэскэтин игин олох барытын ис иһиттэн олох ыппыраас, олох чэнчис баҕайы этэ. Хотоҥҥо тахсыһар этим мин кинини таҕыстаҕа олох хотонноро иһэ ыппыраас олох барыта харбанан сүөһүлэрэ барыта ыппыраастар ол өттүктэрэ ханан да саахыстыбатах үчүгэй баайдык сүөһүгэ аска наһаа үчүгэйдик сыһыаннаһар этэ уопсайынан кыылга иһин барытыгар наһаа үчүгэй ыттардаах этилэр ыттары иитэллэр этэ ол ыттара барыта кини олох дрессированный курдук Кини тугун барытын толорумтугас баҕайылар. Дьэ циркаҕа курдук маннык дьараастаан сыталлар, хайыыллар, дьэ үөрэтэр аҕай, хайыыр аҕай бэйэтэ. Ыллатар диэн, олоппоско олордор диэн. Олох кэргэнинээн Дмитрий Ильичтин эһээбит буолла дии. Олох иккиэн эйэ дэмнээх баайа этилэр. Уонна олох Ол иһин ити сайын иһин олох хойукка дылы оттуу барар этибит. Кинилэр хеттуоннарын быдан ааһыахтарыгар дылы окко сылдьыбыттара. Биһиги дьэ барыларын оҕолорун бу кийииттэри, сиэннэри барыларын мунньан баран мыталлара оттуу барар этибит. Сайын олох наһаа үчүгэй онно ону эһээбит олох туохтуур. Ирдии киэһэ хойукка дылы оттотор. 11 чааска иһин биирдэ кэлэр этибит диэбитигэр. Уже күһүҥҥү били туман түһүүтэ, гинэ сиик түһүүтэ, ону аһаа оччолорго барыта илииннэн үлэтэ. Били кимиэхэ эрэ оҕустардахына, хаччыга оҕустардахына ол махта эһээбит өссө аттаах буолан атынан мустарар иһин буоллаҕына ол ынырык үөрүү этэ. Оннук кыайан аппыт иһин хороор суох буолан хааллаҕына барыта илииннэн мунньуллан илииннэн кэбиһэн ити уже били сопхуос ыһыллыытын кэннэ били сир оттуур сир биэрэннэриин иһин оҕолорго иин диэн сир ыллаппытчанна ол бары кыттыгас ылбыт алтагаа сирбитиэр олох бары үөрэ-көтө олох праздник курдук киирэр этибит аспытын астанан хайаан дьэ олох бары үөрэ-көтө хоно үтэ аны тиибэҕайы били эмиэ эдэр буоламмыт хайда эрэ хүрэҕэттиибит иин буола ол бугулга баран олоробут бу бугулга кэлэн олоробут ол аайы эһээбит ыһытаан иһэр, бартын дьаһайан иһэр. Ол оттуу барар иим эмээхинин Степанина Степановнаны наар илдьэ сылдьарына. Эбээбит олох тэбис-тэҥҥэ сылдьар, тэбис-тэҥҥэ бугуллуур, олох бугула диэн киниэнэ олох аккуратнай баҕайы, дэ биһи киниттэн кэнниттэн батыга сылдьаммыт көрөбүт хайдах бугуллуурун. Наһаа үчүгүйдүк аккуратнай баайдык бугуллуур. Оннук оттон бу Үчүгэй үтүө ыалга кийиит буолбуппуттан олох кэпсиммэппин. Кини наһаа үчүгэйдик элбэх сүбэтэ-амата биһиэхэ олох киирдэҕэ дии. Бырааһынньык аайы биһиэхэ кэлэр этэ. Саҥа дьылга айын кэлэн дьэ астаһар, ас астыырбытыгар олох бэрэски тиэстэтин иһин олорон эрэ олох тэнитэн биэрэр, хайаан биэрэр, били элбэх оҕолоох айын буоламмыт элбэх астанабыт, ол иһин дьэ олох көмөлөһөр аҕай. Тэбис тэҥҥэ аны мин үлэлиибин, ону үлэҕэ иһин бардахпына хойукка диэри бу 85 иин сааһыгар диэри ол иһити гэнни барытын сууйар этэ. Наһаа үчүгэйдик иһити сууйар, олор ыраас биир ууга уйбат декини бэһээт 200 ууга барытын ыраастаан тирээпкэҕин сайҕаан иннээн олох наһаа үчүгэйдик. Аны биһи хотонноох буоллахпыт, сүөһүлээхпит, астаахпыт, ону Хороҕор Намҥа иин бараммын семинарга иин били хаайтаран хаалабын иин биирдэ оннук хаайтаран хаалбыппар мин маамабынаан бааллар эбит ровно ынахпыт аны төрөөрү гыммыт. Ону дьэ хантан эрэ түлүпүөннээн эрийэннэр дьэ миигин ыксаттылар ону дьэ бу сүөһү ханна эрэ кыбылынна дьэ бу иэдээн чугаһаабыт быһыылаах диэн буолла. Ону мин чугас хата балтым олорор буолан онно эриэммин ол балтым аах кэлэннэр хата ол төрүүрү чугаһаабытынаҕа хотоҥҥо хаайан иннэ. Олох хаһаайыстыбаны барытын көрөр-истэр. Хонтуруол олох. Бу Толя как раз хоту үлэлиэччибыта. Оччолорго ол кэлэннэр миэхэ доҕор буолан абырыыллар этэ. Оннук эбээбит оттон Аны ити Бөтүҥҥэ кэлэрин наһаа сөбүлүүр этэ, оҕо дойдута буллаа дии. Ол иһин ити кырдьан да баран бырааһынньыктарга бу бэтэрээннэр бырааһынньыктара иһин буолар диэтэххэ, оло үөрэ-көтө кэлэр. Уонна дьэ ый дьэ олох кыргыттарым барахсаттар дьиэбитинэн олох кулуупка үөрэн-көтөн киирэн, аны олох ырыа ыллаабыта, игиннээбитэ барыта олох хаартыска түһэр барыларын кытта олох үөрэ-көтө кэпсэтэн хайаан ол хаартыскалар иһин барыта бааллар биһиэхэ оннуттан ыллаабытын кытта записьтаабыттара ону туохтарын наар махтанар бу тойотторго хотуттарга дьэ биһиэхэ бу махтал хорук биэрбиттэрин диэн наар оннук махтанар хайыы бай идэлээх этэ кини уопсайынан дьоҥҥо Наһаа аһымнаҕас санаалаах, били этэн испиппэр дылы оҕолору илин барылары тэбис тэҥҥэ сыһыаннаһар да бу кийииттэргэ даҕаны барбытыгар кими да ордук хоһуу чорботон киниэхэ эрэ үчүгдүк диэн хайаабат этэ. Холобура тоҕуону сыллардаахха ыарахан иин кэмнэргэ кини олох били элбэх иин оҕолоох оҕус ыалларга Тииммэт-түгэммэт буоллахтарына наар продуктаннаан, иин көмөлөһөргө эйин наар сүбэлиир-амалыыр этэ оннук. Бэйэ-бэйэҕитин көмөлөсүһэн, бэйэ-бэйэҕитин поддержкалаһын диэн наар оннук туохтуур этэ. Сиэннэрин кытта оннук көрөр-истэр этэ. Били үлэлиир иин дьоннор оттон кэлэннэр сиэннэр оҕолор сиэннэрин киниэхэ кинилэргэ хааллараллар буолла. Ону дьэ барыларын аһатан-сиэтэн эмиэ үрүҥ аска сахалыы аһы аһыырга иин үөрэтэ аһатыыллар этэ. Оннук оттон кинилэр олох достойнай олох үчүгэй дьиҥнээх сахалыы ыаллар диэххэ сөп кинилэр. Степанида Степановна бэйэтэ мөссүөнэ кини ис-иһиттэн сырдык сэбэрэлээх уонна кытыгырас буолуо. Оннук аһа кытыгырас бөҕө буоллаа. Хойукка ыла туол үлэ үөһүгэр сылдьыбыт киһи быһыытынан кини олох тоол аҥардас зарядкалыыра даҕаны били хойукка диэри бэйэтэ билэр ото бу киһи хамсана имсинэ сырыттаҕына эрэ тэтиэнэх буолар диэн оннук өйдөөх аналаах этэ. Ол иһин олох хойукка диэри ити олох таһырдьа таххар уонна халгыҥҥа олох хаамар тэлгэһэни биир гына хаамар торуоскалаах да буоллар хаамар Ол иһин кини доруобуйата олох этэҥҥэ этэ. Дьиҥэр кыратык ол-бу тымныйыылары игин аахсыбатахха кини олох доруобуйата үчүгэй этэ. Ону ити үөс ити үөс иин тааһа кэнники мэһэйдээн ото кинини бэргэтэн бистэ. Дьиҥэр олох ол үөһэ мэһэйдээбитэ олор сүүс сааһыгар диэри таах олоруохтаах киһи. Оннук дьылҕа хаан оннук туохтаатаҕа дии. Оннук. Бу оҕолоругар эһиэхэ дьэ биир улахан көсүүгэ дьиэ кэргэнинэн мустаҕыт эһиги ыһыахха, Саҥа дьылга уонна бу Кыайыы күнүгэр. Аха. Онно кини оҕо сааһыттан уонна ити бу сэрии бириэмэтигэр тыыл үлэтигэр туох ыарахаттары көрсөн үлэлээбиттэрин иһин син биир кыратык ахтан-санаан ааспыта буолуо дии. Кэпсиир аҕай этэ оннугу. Биһиэхэ кэллэҕинэ куруутун оннук кэпсээччи. Кини өссө Олох кыра сылдьан ийэтинээн хайдах тиийэн хаалбытын өйдөөбөт гынан баран тиксиигэ тиийэ сылдьыбыттар эбит. Ол онно киити астаабыттара диирди. Ол ону көрбүтүм диэн кэпсээччи. Олох кыра эбит. Онуттан эмиэ оччолорго баҕар ол били сут иһин дьылыгар иһин онно били тиксиигэ тиһэ дьуттара эбитэ дуу хайдаҕа дуу. Не дии саныыбын онно ол кини өйдүүр одук-бодук да буоллар иһин өйдөөн ону кэпсээччи. Онтон кыайыы буолбутун наһаа үчүгэйдик кэпсээбитэ олох Халбаҥҥа үлэлиир тахна кыайыы буолбутугар олох совхозтар маннык үөрүү буолла, ынырык үөрүү буолла дии. Ол иһин олох маннык бочканан кыһыл аргы таһаарбыттара диир. Бу нэһилиэнньэ үөрдүн-көттүн, кырдьык сынньаннын диэннэр буолла дии. Иһин дьону эмиэ өйдүүллэр буолла дии. Сут дьыл игин оннук-маннык ким бир ыарахан олоххо олордохторо дии. Үөрэнэ сылдьыбыттар этиҥэр бастаан кини үөрэниэбит ону үөрэтэ сылдьыбыт учууталлара сэриигэ баран хаалбыт. Ол иһин ол кинилэр үөрэхтэрэ тохтоон хаалбыт. Инньэ диэн кэпсээччи. Онтон этэргэ дылы били грабка киирэн наар ол таһаҕас иинтиэйэллэрин кэпсээччи. Наар онтон Хамаҕаттан эмиэ кэпсээччи. Таҥара дьиэтэ турар этэ, туус олорор. Хамаҕаттан туус туус тиэнис. Баанньыкка мас Отоннук салбанын наһаахтар этэ, онно бу хойут сааһыран да баран салбаҥҥа хаста да тахха сылдьыбыта. Уола хааската таһаара сылдьыбыта, өссө биирдэ самолетунан таҕыста да. Хомустааҕынан Бөтүрүөттэн да тугунан да юбилейга иин таһаарай дьыбыттара. Оскуола юбилейер халбаҥҥа. Ону кимниин Ушницкая Феврония Дмитриевналыын иин куруук билсэр этэ, онно аймахтардаах этэ халбаҥҥа. Онно олох дойдум буора диэн олох үөрэ-көтө онно тахсан ол көрсөн кэпсэтэн киирэн аһаа туойуттан наһаа үөрэ дуоһуйан астынан кэпсиир этэ. Оччолорго үлэлээбит тойоттору олору олох тоҕо эрэ чиэстээбэттэр, индианнар олору олор наһаа ыарахан кэмҥэ үлэлээбиттэрэ, олор тоҕо ахтыбаттары индианнар оннук бэйэтэ хом санаатын этээччи. Онон оннук үлэһит дьоннор этэ олох диэн дьоннору куруутун инник туохтаан ахтар этэ ол салбаннары игин. Онтон бу олоҕун аргыһын эһиги бу аҕаҕыт, бу сиэннэрин эһэлэрин кытта хайдах билсибиттэрин кэпсээбэтэ дуо? Кэпсиир этэ дуо? Аха, ону эмиэ кэпсээбитэ. Хайдах билсибиттэрин Ону былаана били Салбаҥҥа эһээбит былаана бастаан тахан көрбүт эбитти. Эбээбитин көрбүт эбит, билиэтин онтон бу Пелагела билиһиннэрдэхтэрэ буолуо. Ону былаана тиийбит, эбээбит атын, эһээбит атынан тиийбит. Тиийбит ону былаана эбээбитин былаана ыытымаарылар куоттаран биспиттэр. Чугас ханнык эрэ сайылык курдук сиргэ ханна эрэ үлэлэтэ ыытан биспиттэр. Уонна былаана били онтон ким эрэ кэлэн хайа эрэ дьүөгэтэ дуу, ким дуу кэлэн ол эбээбитигэр эппит эйиэхэ биир киһи кэлбит диэн. Уһун мыылай маҥан киһи кэлбит диэбиттэр үһү. Аха, ону чэ оннук ол Аа, инни диэннэр ол онтон арааһа хаалбатын буолуо, бассарын буолуо диэннэр ол хайааннар онтон это иһин тиксиһиннэрбиттэр быһылаах. Ол иһин онтон эһээбит тиэйэн киирдэҕэ дии. Кэпсиир, кэпсиир этэ Маама мунньахха эт тоҕор тахтына ары көхсү көхсү төбөнү охсубут эми хайыспата биһи пааха бодолор уһун муҥай маан киһи олорет диэн кэпсиир этэ аны биле хайабыты ханна мен туохка ол бис саҕырбыттан туохтаар иккис тоқас тусырылар Бу сууттан да хайаабыттар диэтэ. Инньэ диэтэ. Бастакы такыбытын куоттарбыттар, оттон иккискэ такыбыттан. Салбаннар эмиэ үлэһит дьоннорун ыытыахтара баара. Отоннук кэпсээтэхэ бу оҕолор эмиэ бары үлэҕэ олох сыһыаннара туспа олох үлэҕэ наһаа эппиэтинэстээх сыһыаннаахтар. Улахан убайдара дьэ үйэтин сааһын тухары да сылгыһыттаабыта, сүөһүгэ бостуктуу да сылдьыбыта. Билигин онто кини бэйэтэ үс кыыстаах, сиэннэрдээх, эмиэ дьиэтин көрөн-истэн олорор, кыра кыыһын көрөн-истэн олорор. Аха, Хааска буоллаҕына Хатырыкка баран олох чемпион суоппар, олох Аммосов совхоз саҕаттан олох улахан массыыналарынан чох да тиэйиитигэр, арааһына дальнай рейстэргэ таһаҕас тиэйиитигэр, бу хойут бензовозка үлэлээн, иин бу хойуккааҥҥа диэри олох үлэлээбитэ. Ону уолаттардаах, үс уоллаах, уолаттар эмиэ бары суоппардар, бары үлэһиттэр, арааһына билиин ото биир уоллара пожарнайга диэн антах бээлэригэр учаастакка үлэлиир. Оттон кыыс Мария Дмитриевна кэлэр, кини буоллаҕына киномеханик этэ эмиэ үйэтин сааһын тухары Вера Хомустаахха онтон киномеханиктаан ииннээн түөрт оҕолоох, оҕолоро эмиэ үлэһиттэр, биир уол буоллаҕына МВД-га үлэлиир, биир уол эмиэ суоппар, кыра кыргыттар эмиэ ким детсадка үлэлиир, эмиэ дьоннук бар сиэннэрдээхтэр, игин күтүөппүт Николай эмиэ олох үйэтин сааһын тухары сопхуоска үлэлээбитэ. Суздалов диэн фамилияны ылбыта. Кини бу Суздаловтарга төһө да күтүөт буоллар бэйэтигэр Суздалов диэн фамилияны ылбыта. Ылыммыт этэ уонна буоллаана онтон сопхуоска бригадирдии да сылдьыбыта, механиктыы да сылдьыбыта. Онтон ити сопхуос эстибитин кэннэ билигин таксилыыр эмиэ үчүгэй оттон дьон бары билэллэр Хомустаахха биллэр суоппар, таксист. Онтон ити Дима кэлэр уоллара Дима Дима эмиэ оттон ыраатта энергосбыттарга үлэлиир. Улахан массыынаҕа ити үлэлээн билигин оттон алтуонун аастар даҕаны үлэлии сылдьар. Кийииттэрэ Балбаара өр баҕайы бытовой комбинакка үлэлээбитэ иистэнньэҥинэн. Билигин даҕаны үлэлии сылдьар кини педколледжка вахтерунан үлэлии сылдьар. Икки оҕолоохтор, уоллара эмиэ МЧС линиятынан министерствоҕа үлэлии сылдьар, билигин сиэннэр бары оттон үлэлээхтэр. Кыыстара химик лаборант эмиэ куоракка үлэлиир, олохсуйбута куоракка. Онтон бу биһиги кэлэбит Толя да бу эмиэ КП-га да үлэлээбитэ, сопхуоска да үлэлээбитэ. Онтон ити бу кэнники вахтовай методынан алмаас навар хас да сыл үлэлээтэ. Оттон мин администрация үлэлиибин. Бэйэбит үс оҕолоохпут. Үс оҕону ииппиппит. Балтым үс оҕолорун бу улахан кыыспыт бүтүн школатыгар учуталлыыр. Онон да кыралар эмиэ да куоракка оннук бэйэлэрин идэлэринэн иин үлэ буланнар үлэлии сылдьаллар. Сиэннэрдээхпит. Онтон уокка кэлэр Октябрина балыыһаҕа здравоохранение өр баайы үлэлээтэ. Эмиэ здравоохранениеҕа үчүгэй үлэһит буолан эмиэ отличник здравоохранения диэн медалынан наҕараадаламмыта. Эппиэтинэстээх баайы үлэҕэ эмиэ үлэлии сылдьар. Оттон кэргэнэ гаастарга өр баайы үлэлээбитэ, икки оҕолоохтор. Онтон былаана Степан ото бу хатынарыгы Аппааныга күтүөт Лена Дмитриевнабытыгар онно түөрт уоллаахтар, эмиэ оҕолор үчүгэй баайдык үлэлии-хамныы сылдьаллар, бары орун-оннуларын буланнар, бары туруу үлэһиттэр эмиэ. Онтон бу кыра кыыс Татьяна, онтон кэргэнинээн Лыткин Дмитрийдиин эмиэ бырбааччы олороллор. Аппааныга Дима даҕаны, Таня даҕаны үчүгэй үлэһиттэр эмиэ кыргыттар эмиэ бары оттон бээдэлэрин идэлэринэн эмиэ ким куоракка, ким ханна бары күтүөттэр, кийииттэр дьэ уопсайынан ити сиэн кийииттэр, сиэн күтүөттэр эмиэ бары үлэлээх, хамнастаах дьоннор. Онон оттон иһин эбээбит наар эбээбит эһээбит оттон кинилэр этэр этиилэрэ наар үлэни кыайыахха наада, үлэни өһөбүлүөххэ наада диэн наар оннук этэллэр этэ. Ол иһин оттон үлэлээх киһи охтон быстан биэрбэт диэн. Оннук ол иһин оттон наар үлэҕэ-хамнаска бары да сыһыара сатыыбыт оҕолорбутун, сиэннэрбитин диэн курдук. Олус үчүгэй. Сөре Валентина Спиридоновна, бу олохтоох библиотека ону таһынан бу администрация да буоллун, бу маннык эһиги биллэр үлэһит дьоммутун үйэтитиигэ дьэ туох үлэ бара турарый? Бөтүҥ нэһилиэгэр бу биһиги киэн туттар үлэһит, үтүө-мааны дьоммут тустарынан бу эдэр ыччакка тириэрдэр гына үлэ утумнаахтык барар. Ол курдук элбэх матырыйаал хомуллан 2015 сыллааха бу Бөтүҥ Нам улууһа диэн кинигэ тахсыбыта. Бу манна биһиги үтүө мааны үлэһит дьоммутуттан саҕалаан Бөтүҥ уопсайынан бэйэтэ кириҥ дириҥ киэҥ историялаах нэһилиэк буолар. Онон историятыттан саҕалаан бу дьонугар-сэргэтигэр тиийэ билигин үлэлии-хамсыы сылдьар тэрилтэлэри үлэһиттэригэр тиийэ барыта бу кинигэҕэ киирбитэ. Онтон Кыайыы 75 сылыгар бу Кыайыыны уһансыбыт, сэриигэ кыттыбыт буойуттарбыт, тыылга үлэлээбит чулуу дьоннорбут тустарынан уонна сэрии хаана оҕо саастара ааспыт ытык-мааны дьоммут тустарынан кинилэр тустарнаахтыы бу Бөтүннэр Ийэ дойду көмүскэлиэр диэн кинигэ 2 сүүс тахсыбыта. Бу манна Степанида Степановна бэйэтин бэйэтин ахтыыта киирбитэ. Кини бу хайдах бу сэрии хаҥана ыарахан үлэҕэ үлэлээбиттэрин, хайдах ол хаҥанааҕы кэмнэри. Онтон билигин даҕаны ити бу үлэбит эмиэ салгыы салҕанар. Билигин эмиэ материал хомулла сылдьар бу хатыҥ арыы хоппуот эмиэ кинигэ таһаарар дии үлэ дьонугар анаан. Онно эмиэ бу биһиги бөтүммүт үлэһиттэрин туһунан ахтыыны хомуйан саҕалаатыбыт. Ону таһынан буоллааны бу биһиги талба талааннарбыт тустарынан брошюра бэлэмнээрибит эмиэ материал хомуйа сылдьабыт. Онтон олохтоох библиотека бэйэбит бу улуустааҕы библиотека көҕүлээһининэн уопсайынан бары нэһилиэктэргэ бу биһиги үлэ аһылынан үлэҕэ туруу дьоммут тустарынан саайка киллэриини аҕалаатыбыт туспа биир маннык раздел быһыытынан. Онуттан бу Степанида Степановна туһунан этэр буоллахха кини биһиги нэһилиэкпит биир хаамай оттон уһуннук олорбут ытык мааны кырдьаҕаспыт буолар. Уонна биһиммин бу Бөтүҥҥэ үлэлии кэлиэхпитин кини наһаа активнай этэ. Наһаа маннык киниттэн киһи энергияны ылар. Кэллэҕэ бу холобур тоҕуһуоннаах бабушка диэн биһиги кини сааһын били кинини үчүгэйдик билбэт дьонно билбэт этибит. Хата киирэн кэлэн үөрэ-көтө кэпсээн-ипсээн киирэн бар. Уонна наһаа үчүгэйдик урукку кэми наһаа үчүгэйдик кэпсиир этэ. Манна ыытыллар мероприятиеларга барытыгар ото үөрэ-көтө кэлэн кыттан, онно ырыа-тойук баҕаны ыллаан, туойан наһаа үчүгэйдик маннык сылдьан барар этэ. Ону кини сааһыгар хөбө суох маннык бэйэтэ эдэрчи уонна киһи туох диэн быһыылаах киһи дууһатынан эдэр буоллаҕына уонна били үлэлии хамсыы сылдьар буоллаҕына наар биһиэхэ минэлиир этэ бу үлэлиэхэ наада диэн били хамсыаха наада хамсыы сүүрэр көтөр буоллаххытына үлэни кыайар буоллаххытына оччоҕуна били доруобай буолуоххут иһин диэн били маннык олорон кэпсэттэхпитинэ ини диэн кэпсиир этэ уонна бу Анатолийдаахха тиийдэххэ эмиэ наһаа үчүгэйдик маннык эмиэ кэпсэтэн-ипсэтэн, онон итинник дьоннорбутун бу быйыл бу Ровно Саха иһигэр үлэ аһылынан биллэрилиннэ дии. Ол иһин үөрэбит бу дьэ урукку үлэлээбит туруу дьоммут тустарынан өссө элбэх маннык биэриилэр даҕаны, тэрээһиннэр даҕаны ыытыллыахтара диэн. Сөбү Мотрю хаалла манна дьэ эбии этэрдээххин. Оттон ити мин Степанина Степановна бэйэтэ этэрин курдук Үлэ диэн дьол диир этэ наар кини. Ханна тыл эттин, ханна туохта кэпсэттин. Үлэ диэн дьол. Онон үлэлээх киһи дьоллоох диир этэ. Онон биһиги бу бүгүҥҥү биэриибит киниэхэ анаммыта наһаа үчүгэй. Кини олох кыра оҕо эрдэҕиттэн үлэни өрө тутан туохтаабыт киһи буоллаҕа кырдьыбыт киһи буоллаҕа дии. Онон оттон үлэ диэн дьол тиийбит бары. Оннук. Биһиги бу биир кыра бырааппытын өйдөөн умнан иһэн эппэккэ хаалбыппын. Кыра бырааттарыттан Баанньа диэн баар этэ. Кини балан эмиэ армияттан иин кэлэн баран үчүгэй байдык ыал буолан баран совхозка үлэлии сылдьан суорума суолламмыта оттон киниттэн биир уол хаалбыта эмиэ Дьулус диэн. Ол уол эмиэ аҕатын курдук олох үлэһит диэххэ сөп. Куоракка билин үлэлиир. Кини олох техникаҕа ынырык сыһыаннаах игин куруутун эмиэ кэлэр-барар, ото эбээтин кытта наар билсэ сылдьар этэ. Ол иһин ити сиэннэр бары эбээлэрэ баар эрдэҕинэ куруутун кэлэн, көрөн олох эбээбит диэннэр оттон билсэн. Эбээбит, эһээбит куруук наар мунньааччылар кинилэр этэ дьэ. Туох эмэ бырааһынньык буолла даҕаны дьэ оҕолору бары бытаххайдыын, улаханныын бары мустаҕыт диэн дьаһайаллар. Аны бары дьэ кэлэммит оннук кинилэргэ мустааччыбыт. Дьиэр баппат киһи буолар. Таһырдьа десант курдук. Сыстыылары. Сөп бу бүгүҥҥү көрсүһүүбүт бу эһиги бу эбээҕит туһунан истиҥник кэлэн ахтан санаан сытаппыкытыгар бу биһиги көрөөччүлэр ааттарыттан махтанабыт. Эһиги этэҥҥэ буоларгытыгар били эпиккэ диэри үлэһит киһиэхэ үлэ көстөр диэн. Онон эһиэхэ үлэҕитигэр ситиһиилэри уонна дьоллоох олоҕу, ону таһынан бу бэйэҕит да төрөппүттэргэ курдук уһун үйэни баҕарабыт этэҥҥэ буоларгытыгар.